Mas dikit na tubig subuot ang nagluluwas o nagbubulos ngunyan hali sa spring water source kan Metropolitan Naga Water District. Day pa man activated ang nagkapira sa saindang pigkukonstruhir na pumping stations. Ang mga iniiyuman ang pira sa mga mayor na rason kan minsang maluyang bulos o pagkawara kan supply nin tubig sa pirang nasasakupang lugar kan water district. Padagos man ang paglaom kan MNWD na maaprubahan ang saindang piguhurot na waterage increase o dugang na singil sa tubig. Nganing makakuaman sinda nin dugang na pondo para sa iba pang development as in improvement sa distribusyon nin tubig sa saindang mga konsumidor. Mientras tanto, piga-antisiparan man kan MNWD na paglaog kan bulan nin Oktubre, mas dakol naman ang mga pag-uuran. Kaya malang kauliwat ang level kan tubig sa saindang spring water source as in magiging maray na ang supply nin tubig. Inibu ang samuyang Board of Directors ang passing resolution na duman sa mga areas identified na medyo talaga kulang na ang supply na emission na charge minimum, actual consumption sinda.